Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim marra mliḥ, kiwem Mimi di lqanat-nwem, Mimi Tmaziɣt. Nhar-a kidi taḥem g ijj n vlog, aṭas n ccɣer, qa tẓam nit, ad nenhez qbala, in ca Allah. Xseɣ qbel i ɣa bdiɣ vlog n nhar-a, zaywem ttaɣ ijj n favur. Ggiɣ-awem vidéo x Human Smile, jemɛiyya-nni ittɛawanen iwdan. Mac d awem-nniɣ ad ɛawnen ini qqan. Ad asen-ukcen chèque repas ammu day 7 euro. Tanayi, yeɛni zzayi, ad asen-ḍebbaɣ cwayt lwaṣfa. Lwaṣfa ad tiri wa tɛuddu ca 7 euro, yeɛni l'ifṭar di Ramaḍan. Tiri zemman ad ccen, yeɛni ca n ḥact taṣebḥent. Ma ǧǧaɣ-awem lfikra zi jiht-nwem, min ɣa ccen s ttaman-nni, yeɛni ttaman basiṭa. Inim-ayi terxu ɛafakum di commentaire. Amenni ad nemɛawan in ca Allah marra yid-neɣ, mḥend ad nɛawen ini qqan, les étudiants-nni, mḥend ad ccen ura d nitni lḥact g umcan-nnes. Barak Allahu fikum, cekkariɣ kenniw zi rxu. Warxu ad nebda di vlog, ssiwḍeɣ iḥenjan ɣer lmadrasa, warxu ad naḥ ad nkemmel cwayt ccɣer, qa yis-nnej di piso waḥid, mani ɣari studio mac twaram, warxu ad naḥ ad nkemmel d amezwa ccɣer. Tara, mac twaram, kemmreɣ rxu ccɣer, ad ḥaɣ ad qqimeɣ ɣer l'ordinateur, uca axawem ɛerreɣ di Facebook, di Instagram, di YouTube. Wenni d lxedmet tawi aṭas n lweqt, i kadalik ad geɣ montage, sewjadeɣ vidéowat in ca Allah i Ramaḍan. Muhim, awalan ad geɣ cwit n watay i yixef-inu. Nhar-a xseɣ ad jarrbeɣ atay n Ayati, lmadaq, dduq-nnes n zzeɛfran. Ad naḥ rxu d abrid, ad t-dduqeɣ akiwem di vidéo n nhar-a. Yelha-m akidi, bismillah. Zati studio ggiɣ amcan mani teggeɣ atay i kucci, qbel tuɣa ɣari dinni, rxu war ufiɣ ca mani t-ɣa ggeɣ, uca ggiɣ-t danita di ṣṣala, ɣari ijj n ṣṣala tameẓyant di lwesṭ. Iwa rxu, bismillah, ad nessiḥma aman, ad neg atay-nneɣ s zzeɛfran. Iqawem atay n zzeɛfran, uca subḥan Allah, itwaḍhan ifiran n zzeɛfran dinni ɣer daxel. Uca wa d awem-qqaɣ ca rxa n rfwaḥ i d-iteffɣen zeg watay-nni, rxu ad t-neg ak waman ḥman. Ahlan, iqawem atay-inu yewjed, rxu ad t-jjeɣ cwit ad idreq ci ḥaja dduq-nnes deg waman, ad t-ssaseɣ da. Uxwansu ad bdiɣ cwit lxedmet, ad nemẓa rxu d abrid. Subḥan Allah, ittas-d sanita ijj n rfwaḥ d aṣebḥan, rfwaḥ n zzeɛfran. Ma ca Allah. Mbeɛd uca ad t-nqas. Ca n xa n watay, ca n xa n dduq n zzeɛfran. Ma ca Allah, vraiment, tbarek Allah. Nec iɛjeb-ayi qbala, nec qa mac d awem-qqaɣ rebda, nec sseɣ atay d amessas. Win umi teɛjib taẓyuḍi, ad yarni cwit n ssukkar. Aytma yessma, ccfa i lxedmet n nhar-a. Atay kemmreɣ-t, swiɣ-t marra, ma ca Allah iɛjeb-ayi, tbarek Allah, tbarek Allah x ini t-iggin, zeɛma bravo x lfikra-nni ak zzeɛfran. Nec beɛda iɛjeb-ayi. Rxu ad naḥ ɣer Monsieur Tournevis. Ijj umcan ɛedren tilifunat. Tilifun n Salima igga tuɣa yarreẓ marra zzaj. I aṭas cekkan-ayi amcan-nni. Akidi taḥem in ca Allah ad tẓam. Uca ad neɛqeb, qa twaram itawi tisaɛet mḥend ad iɛder tilifun. Uca ad neɛqeb ɣer ccɣer-nneɣ, ḥad beddreɣ xafi, uca ad naḥ. Bismillah. السلام عليكم. وعليكم السلام. Mac tejjid, mliḥ? الحمد لله. الحمد لله. Toi, ça va, tranquille? الحمد لله. الحمد لله. Sken-ayi-d ɣak belli qa tɛedred tilifunat. مرحبا. كلشي. مرحبا. Bnadem g umcan-nnes, ma ca Allah. إن شاء الله. إيوا. C'est ça. Ɣari yeǧǧi wa tḥiwir, aqci yuḍa-yas tilifun yarreẓ. Xu-cek d aḍbib n tilifun. Aḍbib, wah, nican. Ɣa kmantid, ɣa. Wah, iwa. Teggazen am iwdan rux. Wallah. Dewren ḥsen zeg iwdan. 51, wah. Iɣra cwayt. Ah, 51. Iɣra cwayt. Iɣra cwayt. Ouais, aɛdar-nnes. Wah, maca ɣari original ṣafi. Wa teggex ca yinat copie. Ouais. Mais tira disent aṭas n défaut. En plus, wa din bu aṭas n lfarq. Déjà original d copie. Yeɛni yemken 20 euro, yeɛni 20 euro zzyada, alors tegged original ḥsen. Kir xu, twalid tzemmer ad texbec fus, qa d zzaj. Wah, de toute façon, qa zrid ttaman, zrid xinat. Wah, wah. Alors, ouais, c'est vrai, ḥsen ad tbeddel, de toute façon. Ḥsen. Wah, iwid nneɛ-nnes. Wah. Maca cek ad s-teɛnid cwit di reɛmer. Iwa, ncallah. Nekki umi. Ncallah. Nadi dwar jdid, ncallah. Ɛawed maca mara wa tɣisid wa tbeddred wa. La, ad tbeddred ḥsen. Mayemmi, am sfehmeɣ cwayt min dini, mi ɣa déjà dayes défaut. Twarid inat cola-nnes tekkes. Mi ɣa sseḥmiɣ cwayt bac ad t-id-kkseɣ, kulci manaya ad iqreɛ kids. Alors, atan inat wa nḥesseb ur aɛder-nnes, wa nḥesseb ɣa inat wa, amek i s-qqaren, la pièce-nnes. Wah. 10 euro menni, wa, c'est pas grand chose. Zzyada. Wah. Ok, ça va. Ad tbeddred bac ad ad ig xedmet tamezdaget. Voilà, ad tged ḥajet ḥsen, ad tged propre. Kulci d amezdag, inat, ma ad teksid tilifun, ad tiri d jdid. Ok, ṣafi. Ncallah, xmi tesɣid jdid. Zemmeɣ ad t-arreɣ nhar ɣa tatta? Ḥseb, bac nawi inat reɛder, tbeddred l'écran Samsung. Ict tsaɛat amenni, ncallah. Ict tsaɛat? Ad teswed ijj kan n qahwa, niɣ. Iwa, ṣafi. Ad teqqimed rada, am da inat la salle d'attente. Niɣ ad nraḥ nsu ca n ḥajet. Iwa, voilà, qa da ɣiwayen, qa da ɣiwayen, voilà, qa da tiḥuna mujud. Tiḥuna, restaurant mujud, rqhawi. Kulci da. Ṣafi. Amni ɣanik. Voilà, ḥseb ssaɛa, ncallah. Ncallah. Voilà. Ṣafi. شكرا. شكرا. بارك الله فيك. Aytma yessma, nkemmer aɛder n tilifun. Rxu negga-s ijj n ariɣalu, tuɣa tessen ad as-neɛder tilifun, maca wa tessin ca ad as-negg ariɣalu. Ggin-as ṭṭabeɛ x tilifun. Teggen manaya yeffeɣ-d jdid i muḍa. Ijj n ḥajet teṣbeḥ. Din iwdan teggen ismawen, muhim. Min texsed ad am-teggem. Waca ttmenniɣ ad am-yeɛjeb lḥal. Bismillah. Open the box. Ah! Mon Dieu, non! Mais c'est génial. Non! Oh mon Dieu, je suis choquée. T'es contente? Yes! Oh mon Dieu! Je m'attendais pas à ça, mais vraiment pas. Aïe, c'est génial. Ɛafak. Iwa, mamec? Yeɛjeb-am manaya? Waṭas. Ɛafak, nican. Ad tinid ca n ḥajet i Monsieur Tournevis? Iwa, ɛafak, a sidi. Ixeddem mliḥ? Wa, nican. Iwa, lḥemdulillah. Ɛjeb-iyi lḥal. Iwa, bṣeḥtek. Ɛafak. Semḥem-ayi danita, yexsi-ayi mikrufunu, rxu tuɣa qqaɣ-awem zeɛma billa yeɛjeb-aneɣ lḥal ɣa Monsieur Tournevis, ca n xa n bnadem igga rxedmet-nnes seg umcan-nnes, dima yeɛjeb-as lḥal. Rxu xseɣ ad awem-secneɣ ijj n xa n tizeyyatin, yewwi-ten Majid zi ssuq, ssuq n ljemɛa di Place d'Aï. Ca n xa n tizeyyatin n zzaj, ṣebḥent qbara, din i format litru, din i format 750 gram. Ca qa twaram, ɣasen, yeɛni, ijj n xa n rḥajet azeǧǧif, yeɛni, zeɛma ma xas tharem mac texsem. Twaram, ɣas la pièce-nnes, uca ad tharem min texsem. Par exemple, mara dayes lluz, ad tgem lluz, muhim, min ma ɣas ɣa daxel, Ca xas tarrem tazeyyat, ca temḥam. Dinni ca n tzeyyatin ntegg xasen, yeɛni, les étiquettes, nsresseq xasen rciɣeḍ ak min daysen. U ca ixsa labud ad tarred dayes ɣa daxer min xas yurin. Danita lla. Ad temḥid u ca, yeɛni ad tɛemmad s min texsed. War xunec ad ten-ɛemmaɣ di lave-vaisselle, maḥend ad iriden mliḥ, ad ffɣen uzɣen, u ca qa twaram lave-vaisselle itarra zzaj, itbriya, rxu ad t-cɛeɣ, teggeɣ-as ṣṣabun, i ad as-aniɣ ddwa-nni n Brio, maḥend ad briyan s jjehd. Bismillah. Macina rxu qa tessirid iqedduḥen-nni, ɣari 9 duzyen, maḥend ad tkemmer macina, ḥsen mayemmi ɣari ɛawed cwit n ccɣer, ɣari amerqi ak učmatneɣ Naɛima, txeddem g ijjen la boutique qqan-as L'Art du Caftan by Ashena. Xu nettat tuɣa ɣas tḥanet tegg arruḍ mestur, funara, ḥact qualité, nettat txeyyeḍ, yeɛni ɣas diplôme n manaya, styliste, u ca ɣas di tḥanet ɣa irin ijjen lkenz, un trésor, ɣas dinni arruḍ nneɣ, arruḍ amesrem, arruḍ, yeɛni qafṭan, ǧellaba, tfin, kulci ɣas dinni, txeyyeḍ s ufus, yeɛni x reɛba n bnadem. Muhim ad ḥma tẓam, ɣari kis amerqi yelha makidi. Bedreɣ axwan s funara, mayemmi wesxeɣ-t ak macina-nni issiriden qcuɛ. Maɛlic, ɣaneɣ lḥel yelha, bismillah, a naḥ maḥend wa tɛiṭiriɣ ca. Bismillah. Ahlan, mamec teǧǧam? Tmenniɣ ad tirim mliḥ. Aqa kenniw akidi ad nsiɣi di vlog-nneɣ. Aqa-yi danita g ij umcan mxiyya, amcan luxe d aṣebḥan. Aqa-neɣ da ɣa L'Art du Caftan by Ashena. Ashena, ijjen tḥanet, yeɛni, taqdimt, mechura aṭas, tegg arruḍ mestur, ɣas funara, ɣas kulci. I kadalik ɣas danita ijjen rbit, ma ca Allah, dayes qafṭan, tfayen, arruḍ n tesrit, arruḍ n zewjiya, kulci marra min texsem ad tafem danita mujud. Tessnem nnit Ramaḍan qa iqarreb, a t-id-yawi Ṛebbi ɛla xir in ca Allah. Kadalik xmi ɣa ikmer Ramaḍan ad ibda rɛid in ca Allah. Ca nhar n rɛid, neccin timɣarin, aktariya ntegg rxa di tarwa-nneɣ, naẓu-yasen arruḍ, nsaɣ-asen arruḍ n jdid, ntfekka ca imwan deg waryaz-nneɣ, i aṭas imwan ntettu ixef-nneɣ. Iwa aseggas-a xseɣ nec beɛda ad sɣeɣ ca n ḥact i yixef-inu, i kadalik kenniw mara texsent ad thillant cwit g yixef-nkent. Danita ɣa L'Art du Caftan by Ashena, ɣas arruḍ ixeyyeḍ d lemliḥ, ad awem-s-cneɣ rebɛaḍ. Kadalik txeyyeḍ, yeɛni, i yixef-nwem min texsem x reɛba-nwem. I ɛawed tegg deɣya, ad awem-iwjed in ca Allah qbel rɛid. Yalla ad tẓam tḥanet d lemliḥ. Aqa-yi dewreɣ ɣawem, tezrim rxa n warruḍ i ɣas danita di tḥanet, xunec ɛayaɣ x rebbi n reḥwayej, maca d wanita da yi-iɛejben aṭas. Vraiment, taxeyyaṭ-nnes spécial, i tenni iqabren tḥanut n umcan-a, nettat d styliste g umcan-nnes, yeɛni ɣas diplôme, i ɣas aussi ssenɛet, ma ca Allah. Muhim, nec ad aḥeɣ ɣa taddart s wa, iwa kenniw, in ca Allah, merḥba bikum ad tasem, ad taẓum ca n ḥact i yixef-nwem. Muhim, tessnem nnit, kur ijjen dduq-nnes. Muhim, tenni zi ṭṭarf i d ɣa yasen ad taf min texs. Allez, ad nsiɣi di vlog-nneɣ. Bslama! Voilà, tbarek Allah, franchement, modèle-a yeɛjeb-ayi aṭas. Rxu tuɣa-t ɣas, subḥan Allah, d reɛba-inu, yusa-yi-d nican, vraiment, yusa-yi-d di tḥanet cwit d azira. Ca tenna-yi ɛayar-it d amezwar di taddart, ad k-ihakusen, mara qa tɛad d azira aṭas, nettat tessenqes zzayes. Ca iwḍeɣ taddart, ɛayaɣ-t, winat s tisira, yusa-yi-d vraiment g umcan-nnes, ma ca Allah. Voilà, aṛṛu di lɛid yewjed, rxu ad nerha, in ca Allah, ak Ramaḍan, rxu ad rhiɣ ak kuzina, ad hwiɣ s wadday, ad ggeɣ refdawec s uyaziḍ, cwit n tcarmila, in ca Allah ad awem-ɛejben, yelham akidi ɣa kuzina. Bismillah, ad nebda lwaṣfa n nhar-a, lmaqadir marra qa-yin din, uca ad awem-secneɣ min daysen, x wansu ɣa nsum. Yeɛni, ad nexdem, wac ad nessiwer. Ad cɛeɣ buṭanu s jjehd, ad ssaseɣ ṭṭajin, ad aseɣ-d-geɣ tnayen ar tlata n tiɣenjayin n zzect n zzitun, ad nḍaɣ rebṣer, ad nḍaɣ ticcaɛt, ɛawed ad ksiɣ lferfer, azyen d aziza, azyen d azeggaɣ, tlata n rebṣer, tlata n tḥebba n ticcaɛt. Rxu ḥarceɣ, ad jjeɣ 3 n ddaqayeq. Men beɛd 3 n ddaqayeq, ntwara manaya ibda ad ifsi, ad ggeɣ lemlaḥ, teḥmira d oregano, ad aniɣ yibẓar acemrar, yibẓar abercan, qesba, meɛdnus u zeɛfran lḥur. Ad nḥarrec ɛawtani manaya. Ca tbarek Allah, itcehha, itfuḥ, ca n xa n lbenna n tibbet. Ca ad nani danita admam uyaziḍ, ggiɣ aqessi cwit d ameqqran. Ad nḥarrec mliḥ, rxu ad sneqseɣ timessi. Ad jjeɣ ayaziḍ-inu ad yum 10 n ddaqayeq. Men beɛd ma d-ɛdun 10 n ddaqayeq, qa twaram, afɛeɣ taqebbat, ca rxu ad ggeɣ refdawec-nni, ḍara yemc as-qqan s tmaziɣt, neccin s tefransist neqqar-as les langues d'oiseau, niɣ les pâtes grecques. Ggiɣ 300 gram n refdawec-nni, rxu ad aniɣ tnayen ifenjaren d uzyen n waman mwan, maḥan ad as-ggeɣ arwa, yeɛni iqqar cwayt. Rxu ad ggeɣ ɛawed azyen kaxa n tomate frito, ad jjeɣ 9 n ddaqayeq. Rxu, bismillah, ad nexza mac d-iffeɣ manaya, tbarek Allah, ad nḥarrec rxu marra taneggarut, ad t-ssexsiɣ, cfa-yasent, mwant, i rxu ɛawed, x wansu ɣa swejdeɣ ṭṭabra, swejdeɣ kulci, tiri ɛawed swin cwayt arwa. Uca tẓam ad asen ayenni n jjehd. Ad sqarbeɣ ṭṭajin diha. Ksiɣ aplaṭu ameqqran, ad necc marra, imeqqranen, imezyanen, marra teɛjib-aneɣ manaya, tbarek Allah, ifsus, yehwen, yus-d ɣawem bnadem ɛla ɣefla, deɣya ad yewjed. Rxu ksiɣ zzect Asila, tfuḥ zzect-nni, ggiɣ ɣa tinqidin ssennej i refdawec-nni, ad aniɣ cwit n meɛdnus, iqess d ameẓyan, bismillah, ɛla barakatillah, refdawec-nneɣ wejden, ijjen xa n macca, uca tezjawan, i ma ca Allah, s remɛacat, deɣya, yeɛni, twac. Bismillah, ɛla barakatillah, dduqeɣ, iffeɣ manaya d lemliḥ, ḥemdulillah. Iqawem mamec teffɣen zi lave-vaisselle, uzɣen, wesgen, ṣebḥen, nhra ma mesḥeɣ-ten, vraiment, cnan. Xu waya ameqqran, ad yesxemreɣ lqahwa. Voilà. Voilà, cnant tina, vraiment ṣebḥent aṭas. Uca voilà, min yeqqimen, ad ɛemmaɣ, yeɛni, min ɣari di mika. Zzaj mxiyya, maḥan ad txemrem rḥact n macca. Rxu wa d lluz, nhra ma yuri xas lluz. Wa d wa tkibuqaɣ daysen, ijjen d zzembu, ijjen d taẓemmit. Wa ten-ɛeqreɣ ca rebda, ca uriɣ xasen. Wa rxu qa kemmreɣ, ḥemdulillah. Rxu tazyat n lqahwa, ad tessaseɣ danita zati macina n lqahwa, zayes zzwaq, ddikur, i zayes kadalik aqt ɣar ufus, kur ma ɣa neḥdaj danita lqahwa, uca ad nani. Aytma yessma, da i ɣa ikemmer vlog n nhar-a, xseɣ ad cekkaɣ awalen Monsieur Tournevis, win iɛedren tilifun yeǧǧi, tbarek Allah xak. Xseɣ ad cekkaɣ ɛawtani L'Art du Caftan by H&A, mani s-d-iwiɣ, yeɛni, qafṭan-nni i lɛid, in ca Allah. Tcekkaɣ sida-nni, vraiment, ticrwaqt i bnadem, tbarek Allah xas. I xseɣ ad cekkaɣ kadalik marka Ṭayba d marka Ṭajin, yeɛni, ṣṣuxat-nsen, gumca-nsen. Aytma yessma, cekkariɣ kenniw también s wur-inu. X marra iwaren di teqqam, iwaren d imiziḍen, بارك الله فيكم, ad awem-igg Ṛebbi lbaraka. Thillam ijjen g uneɣni, رمضان مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير. Ntmenna-yawem ṣṣeḥḥet d lehna d marra min tmennam, in ca Allah. Di lxir-a n ccher n Remḍan i d-yeggwan, aseggas-a ittuqad ɣaneɣ beɛda di Belgique ak tnayen simanat n ficta n Iṛumiyen, Uca nzemmar ad nprofita Ramaḍan tranquille di tnayen simanat-nni, ak tarwa-nneɣ, ak reḥbab-nneɣ. Aytma yessma, thillam ijjen g uneɣni, ad nemẓa qariban ak vidéo jadid. مع السلامة والسلام عليكم.